Bonjour mes élèves. Aujourd'hui, on va continuer à compléter et bien finir le cours de la représentation graphique des fonctions et surtout concernant les variations, concernant la représentation graphique d'une fonction et variation des fonctions de référence. Nous avons arrêté sur la partie de la fonction f de x. Nous avons arrêté d'après les vidéos précédentes dans cette fonction de référence. Voilà, aujourd'hui, dans cette vidéo, on va discuter, on va étudier cette fonction, on va voir comment étudier les variations de cette fonction, comment faire le tableau de variation, comment aussi déduire ou bien tracer sa représentation graphique ou bien la courbe de cette fonction. Bien, en effet, on commence. Donc, pour étudier cette fonction, normalement, qu'est-ce qu'il faut faire? Pour étudier cette fonction, normalement, il faut suivre des étapes suivantes. Je vais éliminer le Wi-Fi. Bien. Il faut, normalement, pour faire l'étude de cette fonction, ou bien pour faire la représentation graphique de cette fonction, normalement, il faut d'abord tracer ou bien il faut déterminer la forme canonique de cette fonction. D'après les vidéos précédentes, on sait que la forme canonique de cette fonction f de x, c'est ça. C'est-à-dire, la forme canonique de cette fonction, c'est f de x égale a fois x plus alpha au carré plus bêta. Donc, c'est ça la forme canonique de cette fonction. Yani, la meilleure façon pour étudier cette fonction, il y a des méthodes. Il y a des méthodes, par exemple, il y a des méthodes. Par exemple, premièrement, il faut déterminer la forme canonique de cette fonction f de x. La forme canonique, la forme canonique de cette fonction f de x, c'est f de x égale a fois x plus alpha au carré plus bêta. Toujours a. ديالنا هاد ا اللي كنهضروا عليه هو هاد ا اللي كاين هنا اللي مضروب في اكس او كاري. بيان فوالا دونك ملي تنديرو لا فورم كانونيك داك الساعات هاد لا فورم كانونيك في الحقيقه ماشي تري امبورطون ماشي اوبليجي ولكن il facilite ou bien il donne une méthode simple pour étudier les variations de cette fonction. D'accord? On peut étudier les variations de cette fonction sans faire la forme canonique. D'accord? En utilisant le taux de variation. D'accord? Mais si on fait la forme canonique de cette fonction, c'est-à-dire si on fait la forme canonique de cette fonction, يعني إلا درنا هاد la forme canonique, شنو هو الدور هاد la forme canonique؟ هو أنه كيسهل علينا باش نيتودي les variations de cette fonction، يعني باش نعرفوا f واش كرواسونت ولا décroissante sur un intervalle i. C'est bien باش نعرفوا est-ce que f croissante ولا décroissante. إذا هاد la forme canonique كيسهل علينا باش نيتوديو هاد les variations، soit بلا méthode. La première méthode que nous avons vue, c'est-à-dire qu'anakhdo A ou B, pour étudier les variations d'après ce que nous avons vu dans les cours ou bien dans les vidéos précédentes, soit باش étudier les variations de cette fonction f. شنو كنديرو؟ La première méthode هي أننا كنقدروا ناخذوا A ou B à partir داك l'intervalle اللي بغينا ندرسوا الفارياسيون ديالو، ندرسوا الفارياسيون عليه tel que A inférieur à B. Ou qu'encarnons f de A avec f de B. C'est la méthode 1. C'est-à-dire la première méthode pour étudier les variations d'une fonction sur un intervalle i. C'est bon. Je fais la deuxième méthode, qui est le taux de variation. Le taux de variation, qui est f de A moins f de B sur A moins B. D'accord? شفنا اننا باش نيتودي لي فارياسيون بهذا النوع ديال لي فونكسيون كيما بغات تكون اي فونكسيون كنقدروا نحسبوا لو طو دو فارياسيون اللي هو هذا. سي بون ملي كنحسبوا هذا لو طو دو فارياسيون بيان سور كناخذوا ا و بي ابارتي لانترفال اللي بغينا ندرسوا عليه لي فارياسيون تيل كو ا ديفيرون دو بي. هذه هي لي ميثود اللي شفنا. سي بون اذا ملي كيفاش كنعرفوا دونك كنستنتجوا لي فارياسيون دابري لو طو دو فارياسيون. نو افون فيو كو سي تي بوزيتيف الا لقينا تي بوزيتيف سور واحد لانترفال sur l'intervalle i, كنستنتجوا بأن f croissante sur cet intervalle i.
D'accord? Et si nous avons trouvé ici, on trouve que t, بعد ما كنحسبوا t وكنبسطوه وكنسامبليفيوه إلا وجدنا t négative sur un intervalle j, qu'est-ce qu'on déduit? On déduit que f est décroissante sur cet intervalle j. هادشي راه شفناه d'après les vidéos précédents. C'est bon? Voilà. Donc, كنستعملوا إما la méthode A ou la méthode 2. Donc, la méthode A, c'est-à-dire comparer f de A et f de B, ou bien en utilisant le taux de variation, ces deux méthodes sont valables pour cette fonction, sans utiliser la forme canonique. D'accord? Ces deux méthodes sont valables sans faire cette forme canonique de cette fonction. C'est-à-dire, pour étudier les variations de cette fonction, on peut soit utiliser le taux de variation, soit la première méthode pour déterminer les variations de cette fonction, sans utiliser la forme canonique. D'accord? Mais شنو هو الدور de la forme canonique? الدور de la forme canonique هو أن la méthode, c'est-à-dire pour cette fonction, c'est quoi le rôle de la forme canonique? C'est que هاد لا ميثود هذه لا بروميير ميثود ديالنا اللي هضرنا عليها قبيلات اننا باش ناخذوا بروميير ميثود هي اننا باش ناخذوا A و B ابارتي لواحد لانترفال I tel que A inférieur à B, puis on compare f de A, puis on compare f de A et f de B. Cette méthode elle est difficile pour ce genre de fonctions. D'accord? On ne peut pas comparer f de A et f de B facilement pour ce genre de fonctions. Les calculs de deuxième degré. C'est bon? Qui sont difficiles. On a des problèmes dans l'encadrement. C'est bon? C'est pour cela, si on fait la forme canonique, cette méthode devient facile. يعني ملي كنديروا la forme canonique, كنقدروا ندرسوا لي فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون سوا بلا ميثود 1 سوا بلا ميثود 2 c'est-à-dire سوا باش نكومباري اف دو A مع اف دو B si A inférieur à B soit on utilise le taux de variation. Les variations كتولي سهله si on fait la forme canonique. C'est bon? Si on fait la forme canonique, les variations deviennent simples. D'accord? هذا هو الدور دابا تقريبا لو رول اكزاكتومون ديال هاد لا فورم كانونيك. صافي بيان. اما سي on fait pas هاد لا فورم كانونيك الا ما درناش هاد لا فورم كانونيك اوبليجي ما صالحش نديرو لا بروميير ميثود بصف علينا خصنا نمشيو نديرو لو طو دو فارياسيون. داكوغ بصف علينا نديرو لو طو دو فارياسيون ونحسبوه كذا وهذه حتى الحساب تيكون شي شويه ان بو ديفيسيل والى اخره. دونك لا فورم كانونيك كيعطينا لو شوا اننا باش نخدمو باغ لي دو ميثود. باغ كونط الا ما درناش لا فورم كانونيك اننا obligé خصنا نخدمو بلو طو دو فارياسيون pour étudier les variations de ce genre de fonctions. داكوغ كنهضروا دائما على لا فونكسيون ديالنا هي هذه، هي كنهضروا على هاد لا فونكسيون ديالنا اللي هي هذه. داكوغ دابا هي اللي كتهمنا في هاد الفيديو. سي بون فوالا. دونك قلنا ابري فيغ لا فورم كانونيك، دونك قلنا عرفنا دابا الدور ديال لا فورم كانونيك. سي بون انه كيسهل علينا باش نيتودي لي فارياسيون دون فونكسيون. سي بون وغادي نشوفوا نديروا ان اكزامبل ولا ان اكزرسيس وغادي نشوفوا الدور ديال لا فورم كانونيك في لي فارياسيون، سواء خدمنا بلا ميثود 1 ولا لا ميثود 2 كيجي ساهل. سي بون غادي نشوفوا هادشي في ان اكزامبل. سي بون فوالا. دونك دابا اون كومونس كومون étudier ce genre de fonctions. Pour étudier ce genre de fonctions, c'est-à-dire pour étudier la fonction هذا, pour étudier cette fonction, bien, pour étudier cette fonction, maintenant on commence le cours d'IENA, d'après ce que nous avons fait. Nous avons fait, ou bien nous avons dit que on commence que la fonction, ce qu'on veut, c'est la fonction. Bon, la fonction نحاولوا نكتبوا ماشي مشكل، نقدروا نكتبوا من بعد بشي لون مغاير. فوالا bien. Utiliser chez couleur à c'est mieux. Voilà. Bien. Donc, la fonction x
ax au carré plus bx plus c. Voilà, la fonction هذه. Voilà, on veut étudier cette fonction. Avec bien sûr a et b, c sont des réels. Avec a, b et c sont des réels, c'est-à-dire appartiennent à R. Vous savez, c'est bien. Et a différent de 0. Et quand a égale 0, ما عندكوش عندنا de deuxième degré. Et a différent de 0. De même les conditions. Voilà. Donc, on commence le cours d'IANA à demain les données de la fonction. C'est bon? Voilà. Donc, cette fonction, on commence. Donc, la fonction f, la fonction f d'IANA, les ax au carré, tel que f de x égale ax au carré plus bx plus c, la fonction f, malin. La fonction f est une fonction dont la courbe CF, voilà, la fonction f est une fonction. On peut commencer par, pardon, on peut changer la méthode. Donc pour cette fonction, la fonction f définit, voilà, définit, معرفة, définit, la fonction f définie par f de x qui est égal à ax au carré plus bx plus c. Voilà. Donc ce f défini par f de x égale ax au carré plus bx plus c est une, voilà, est définie sur R. Est définie sur R, voilà, est définie sur R. Sur R. C'est-à-dire, شنو كتعني définie sur R؟ شنو كتعني هاد الهضرة؟ الكلمة هادي شنو كتعني؟ C'est-à-dire que df égale R. حنا تسنينا الدومين ديفينيسيون ديالها. علاش؟ Pourquoi? Car f est un polynôme. Car f est un polynôme. Il y en a polynôme. Quand on a toute fonction polynôme définie sur R. Car f est une fonction polynôme. D'accord? Car f est polynôme. C'est bon. D'abord, aussi pour cette fonction, CF, ICF, s'accorde. ICF. اش كيعني بهاد السيف؟ شنو هاد الرمز؟ اش كيعني هاد الرمز هذا السيف؟ كيف veut dire CF؟ SCF s'accorde. CF s'accorde. Représentatif. CF s'accorde représentatif. Représentative. Voilà. Et s'accorde représentatif dans un repère orthonormé. Dans un repère orthonormé. Dans un repère orthonormé. Voilà. orthonormé. معلم متعامد منظم. Dans un repère orthonormé ou bien orthonormal. C'est la même chose. OIJ. Voilà. Et s'accorde représentatif dans un repère orthonormé. Voilà. SCF s'accorde représentatif dans un repère orthonormé. Donc, احنا عرفنا شكون هو الCF. C'est bon. هو
la représentation graphique. Donc, ملي تشوفوا السي اف كنقصدوا به la représentation graphique de la fonction f. C'est bon. Voilà. دابا باش لان الهدف ديالنا من هذا الدرس هذا هو نعرفوا هذا السي اف كي داير وكيفاش نرسموه. سي بون. هاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد لا فونكسيون اف كي داير وكيفاش نرسموه. سي بون. فوالا. Bon. Donc maintenant on passe à l'étude de cette fonction. On passe à l'étude de cette fonction. Deuxième, on passe à 2. Voilà, c'est-à-dire ici. 2, voilà. Maintenant, on passe à l'étude de cette fonction. L'étude de f, l'étude de f, l'étude de la fonction f, l'étude de f. Sur son domaine de définition. Sur le domaine de définition ديالها شنو هو le domaine de définition ديالها هو R. Sur df. Bien sûr R. C'est bon. إذا نيتيديو هاد لا فونكسيون اف على الدومين ديفينيسيون ديالها وشفنا بان الدومين ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون هو ار. علاش؟ لان اف ايت ان بولينوم. سي بون. فوالا. دونك هاد الدرس هادشي خصكم تكونوا عارفين اش كنعنيو بالسي اف، كيفاش نيتيديو هاد لا فونكسيون هادي اللي كتكتب على شكل اف دو اكس ايكال ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. سي بون. فوالا. Pour étudier cette fonction, donc pour étudier cette fonction, l'une des méthodes que j'ai dit avant, pour étudier la fonction f, pour étudier la fonction f, pour étudier la fonction f avec bien sûr f de x égale avec f de x égale, je me sais où je connais f de x, ax au carré plus bx plus c. On doit l'écrire, on doit l'écrire sur la forme canonique. Sur la forme canonique. Sur la forme canonique اللي هو شكون هو la forme canonique نكتبوه بشي لون مغاير باش تعقلوا عليه مزيان. Sur la forme canonique اللي هو f de x égale هذا هو la forme canonique a fois x plus un certain alpha au carré plus واحد بيتا. هذا هو la forme canonique. يعني خصنا نكتبو داك f de x على هذا الشكل هادي. سي بون. بعد من بدينا نكتبو هاد لا فونكسيون هادي avec bien sûr alpha ou bêta sont des réels à déterminer. D'accord? Avec alpha ou bêta sont des réels à déterminer. Avec alpha, bêta, ou bien avec alpha et bêta sont des réels, voilà, pardon, sont des réels à déterminer. يعني خصنا نحدوهم. Sont des réels à déterminer. Bien. Bon, donc خصنا نديرو لا فورم كانونيك. يعني ملي يعطيونا شي فونكسيون دوزيام دوغري خصنا نديرو لا فورم كانونيك. سي بون. فوالا حنا اتفقنا على هاد القضيه هادي. داكور. غادي نشوفو في ليكزومبل كيفاش نديرو لا فورم كانونيك. صافي مزيان. دابا غادي ندوزو ملي غادي نديرو لا فورم كانونيك فاش غنحتاجو هاد لا فورم كانونيك. صافي. ومن بعد قلت في لي زيكزيرسيس فوزافي غادي نشوفو ان اكزومبل بيان ان اكزيرسيس عندي هو ديجا مصاوب ونشوف كيفاش نديرو لا فورم كانونيك. نديرو شي ابليكاسيون نوريكم كيفاش نديرو لا فورم كانونيك دو سيغتان فونكسيون دو سو تيب. صافي. يلا نديرو شي ابليكاسيون. اون كومونس. نديرو شي ابليكاسيون. فوالا ابليكاسيون. فوالا ابليكاسيون.
application, voilà. If de x égale, par exemple, 2x au carré, 2x au carré, moins 4x plus 5. Yalla. حاولوا تعطيوني la forme canonique ديال هاد la fonction. Donnez la forme canonique de cette fonction. On va faire bien la question, c'est déterminer la forme canonique de f. Déterminons la forme canonique de cette fonction. Déterminons, voilà la question شنو هو؟ La question ديالنا. Déterminons la forme canonique de f de x. Voilà. يلا on y fait. كيفاش غنديرو؟ ايوا نكتبو لا فونكسيون ديالنا. f de x ديالنا هي 2x au carré plus 5. ايوا خصنا نكتبو على شكل a. نعملو ب a ديالنا هو 2 دابا هو 2. غنحاولو تو سامبلومون هنا راه تتبان لنا فوالا راه كاينه هنا لا فورم ديال ليدونتيتي روماركابل. راه كتبان لنا هنايا كاينه واحد هنا 2 فوا 2 x ياك داكوغ. يعني لان المستبقه هامه اس 2 كتكون فيها 2 اب ياك. اذا هي بانت لنا واحد 2 ديال ليدونتيتي روماركابل وبان لنا ا هو x و b هو 2 مزيان. دونك دابا لا ميثود اي فاسيل. دونك دابا نقدروا نكتبوا مي ا ديالنا سي كوا وي. دونك ا ديالنا نقدروا نعملوا ب ا بعدا باش يبان لنا شنو كاين. لان خصنا ا فوا نعملوا ب ا. هذا احسن لا ميور ميثود هي تعمل ب ا. عمل ب ا. واش غتبقى لنا هنا لداخل؟ غتبقى لنا x au carré moins 2x plus 5 sur 2. صافي احسن ميثود هي عملوا ب ا. فاكتوريزي par a. C'est bon pour trouver la forme canonique. Si la meilleure méthode, c'est de factoriser par a. C'est bon. Voilà, égal. Nous avons factorisé par a. Donc, d'abord, nous allons chercher l'identité remarquable. Nous allons chercher a, qui est juge d'Yanna, fois x plus alpha, c'est la forme canonique, au carré, plus 1 bêta. Ça fait avec alpha et bêta, nous allons chercher هنايا. شكون هما alpha et bêta. Ça fait هذه هي la forme اللي خصنا نوصلوا لها. مزيان. يعني هنايا راه كاين ايدونتيتي روماركابل دو دوزيام دوغري. لا بروميير ايدونتيتي روماركابل مسابقه عامه الدرجه الاولى. مسابقه عامه الاولى يعني على شكل ا زائد بي اس 2. سي بون فوالا. دونك 2 فوا يلا هنا كاين ايدونتيتي روماركابل راه باينه. نقدروا نديرو ايسي نقدروا نديرو هنايا راه باينه هنايا. نقدروا نكتبوها اكس موان زان او كاري. صافي نخليو هاد 2 كوم سا. دونك راه باينه. دونك هادي شنو كتعطينا الا نشرنا هاد اكس موان زا او كاري؟ تعطينا اكس او كاري موان 2 اكس بلس 1. ولكن حنا ما عندناش هنا بلس 1 دونك غنديرو هنا موان زا. صافي. دونك دابا الا حسبنا هادي غنلقاوها هي هادي. صافي. لاحظوا اكس او كاري الا نشرنا هادي اكس موان زا او كاري هي اكس او كاري هي هادي موان 2 اكس هي هادي بلس 1 وعندنا موان زا. بلس 1 موان زا هي 0 يعني هي هادي. سي بون فوالا. دونك دابا اذا هاد لا فورم هذا. دونك هاد لا فورم هذا. دونك هاد باردون. دونك هاد لا فورم هذا راه هو هذا. صافي سي بون. اذا خصنا شنو خصنا نزيدو؟ خصنا نزيدو بلس 5 sur 2. بلس 5 sur 2 بلس 5 sur 2 et fermer la collade. صافي سي بون. من بعد نديفلوبيو. Après, on développe. Moins z plus 5 sur 2. Qu'est-ce qu'il donne? Donc, f de x, qu'est-ce qu'il devient? Il devient 2 fois x. 2 fois x moins 1 au carré. Moins 1 plus 5. Moins 1 plus 5 sur 2. Donc, كتعطينا plus 3 sur 2. Plus 3 sur 2. C'est bon? علاش؟ لأن كار داك موان 1 بلس 5 sur 2 ملي تنحسبوها
وحدو المقام, on trouve 3 sur 2. D'accord? Il y a moins 2 plus 5, c'est 3 sur 2. C'est bon. Bien. Donc, on multiplie fois 2. Donc, qu'est-ce qu'on trouve? On trouve 2 fois x moins 1 au carré. Voilà. 2 fois 3 sur 2, شنو كتعطينا؟ كتعطينا هي 3. Donc, plus 3. Plus 3. Voilà. Et nous avons trouvé la forme canonique de cette fonction. Voilà la forme canonique. Voilà. C'est bon. Voilà. Donc, d'abord, maintenant, c'est quoi alpha? C'est moins 1. Donc, alpha égale moins 1. Et bêta égale 3. C'est ça la forme canonique. D'accord? Donc, nous avons trouvé la forme canonique de cette fonction. Bien. Donc, nous avons étudié, trouvé la forme canonique de cette fonction. Après faire la forme canonique d'une fonction, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut commencer à étudier les variations de cette fonction. Donc, on commence. Le troisième. Bien. ثالثا. Variation. D'abord, deux eaux. Nous allons la forme canonique. Nous allons étudier les variations. Variation. Variation de f. De la fonction f. Bien. Bien sûr, on a la meilleure façon, qu'on a donné la forme canonique. C'est bon. Donc, soit f de x égale a fois x plus alpha au carré plus bêta. يعني درنا la forme canonique ديالها. Donc, d'abord, كيفاش غنديرو l'étude de cette fonction. كيفاش كندرسو les variations de cette fonction. يعني باش نعرفوها à quel intervalle elle est croissante et à quel intervalle elle est décroissante. Et après faire le tableau de variation. يعني خصنا باش نعرفوها فوقاش كتكون croissante, فوقاش كتكون décroissante, à quel intervalle elle est décroissante et à quel intervalle elle est décroissante. Et après, on fait le tableau de variation de cette fonction. D'accord? Puis on fait, ou bien on déduire le tableau de variation de cette fonction. Donc, القواعد اش كتقول؟ كتقولنا باش étudier, pour étudier les variations de cette fonction, il faut discuter suivant les valeurs de A, ou bien le signe de A. Il faut discuter suivant le signe de A. So A, هذا A اللي كيكون في la fonction كيكون في la forme canonique. D'accord? Donc, الدرس qu'est-ce qu'il dit? Donc, le cours, qu'est-ce qu'il dit? Le cours dit K1. K1. الحالة الأولى. اش كيقول الدرس؟ نغيرو لا كولور مزيان باش يجي واضح. Bien. Qu'est-ce qu'il dit le cours? Il dit si A positif, alors voilà, il a qu'un A positif, كنسجلو directement الدرس كيقول هادشي. Si A il est positif, alors FI. Alors FI كتبو بلون مغاير. Alors FI croissante. Parfois on fait seulement flèche vers le haut كتعني croissante. بعض المرات كنديرو غير السهم طالع للفوق كيعني بأن croissante. صافي. Bien. Alors si A est positif, alors F est croissante sur quel intervalle? ضروري تقول croissante ولا décroissante خصك تذكر l'intervalle. D'accord? Obligé. D'accord? Obligé. Alors F est croissante sur l'intervalle moins B sur 2A moins B sur 2A plus l'infini. C'est bien. Voilà. I décroissante
الدرس كيقول هادشي قواعد كيقول هادشي القواعد خصهم يكونوا محفوظين دي كرواسونت sur l'intervalle décroissante sur l'intervalle moins l'infini croissante sur l'intervalle moins l'infini moins b sur 2a moins b sur 2a bien c'est bon دونك هذه القاعده كتقول الا كان ا بوزيتيف كنستنتجو بان اف كرواسونت سور لانترفال موان بي سور 2 ا بلس لانفيني اي ديكرواسونت سور لانترفال موان لانفيني موان بي سور 2 ا القواعد كيقولوا هادشي سي بون هادشي غنطبقوه مباشره في الدرس سي بون مزيان انا غنسهل عليكم واحد لا ميثود باش هاد موان بي سور 2 ا تقدر تنسى لكم و بوفي اوبليي هاد موان بي سور 2 ا واش بي سور 2 ا ولا موان بي سور 2 ا انا نسهل عليكم هاد لا ميثود باش تعقلوا عليها هاد موان بي سور 2 ا شنو هي هاد موان بي سور 2 ا راه هي موان الفا راه هي موان الفا هي موان الفا اللي خرجت لكم وعقلوا عليها صافي وعقلوا عليها هي موان الفا يعني حتى ما عقلتوش على هاد موان بي سور 2 في الانترفال ما عقلتوش على الانترفال شنو كتكتب فيه واش بي سور 2 ولا موان بي سور 2 ولا 2 سور بي هاد بلاصه موان بي سور 2 عقلوها على موان الفا اللي يقدر يعقل على موان بي سور 2 سي ميو اللي ما قدرش يعقلها على موان الفا داك الفا اللي كتكون عندنا في لا فورم كانونيك صافي انا غنسهل عليكم اكثر كيفاش تلقاو هذاك موان الفا العدد اللي كيكون هنا صافي في هاد لانترفال ولا اللي كيكون هنا راه هو نفسه هاد العدد اللي كاين هنا راه هو اللي كاين هنا صافي في لي دوز انترفال اذا كيفاش كنحصلوا على هاد العدد هذا صافي انا غنعطيكم واحد لا ميثود غنسهل عليكم واحد لا ميثود راه في لا فورم كانونيك شنو كيكون عندنا الفورم كانونيك ديال لا فونكسيون كيكون عندنا اف دو اكس نحاول نكتب واحد السيل اخر باش نسبريميه كيكون عندنا في لا فورم كانونيك ديال لا فونكسيون شنو هي كتكون عندنا ا فوا اكس بلس الفا او كاري بلس بيتا ياك هذا هو لا فورم كانونيك ياك ما كيهمناش هنا يكون بلس ولا موان لان الا كان الفا سالب غتكون بلاص بلس غتكون موان غتكون بلاص هاد بلس هادي غتكون موان صافي بون اذا كيفاش كنحصل على داك موان الفا هذاك اكس بلس الفا هذاك اكس بلس الفا كنحاول ندير له ايكال زيرو وكنلقى اكس ايكال كنلقى لا سوليسيون اكس ايكال موان الفا صافي فوالا داكور اذا داك لانترفال داك موان بي سور 2 هي موان الفا هو الحل ديال هاد ليكواسيون هادي اللي كتكون في لا فورم كانونيك صافي بون اذا نعطيكم شي اكزومبل غير بزربه بسرعه مثلا خرج لي لا فونكسيون اف دو اكس ديالي خرجت لي مثلا موان 3 فوا اكس زائد 1 اس 2 زائد 7 صافي اذا انا كي غنعرف داك موان الفا شكون هي موان الفا يكفي انني باش نعرف لانترفال ديالي مثلا موان بي سور 2 بلس لانفيني هذا هو لانترفال ديالنا ياك مثلا والانترفال الاخر هو موان لانفيني عاوتاني موان بي سور 2 داك العدد اللي كيكون هنا كيفاش غنعرف انا هذا العدد اللي كيكون هنا وهذا العدد اللي كيكون هنا كيفاش كندير باش نعرفو غادي نجي ساهل يكفي انني نجي لهاد اكس بلس الفا هادي العدد هذا اللي دايرين له اس 2 في لا فورم كانونيك ندير له اكس بلس 1 هذا العدد اللي داير له اس 2 في لا فورم كانونيك وندير ايكال 0 ونحل المعادله ديالي نريزولطر ليكواسيون ديالي وغنلقى اكس ايكال موان 1 اذا العدد اللي كيكون هنا هو هذا الحل ديال هاد ليكواسيون اذا هنا غيكون موان 1 وهنا غيكون عندي موان 1 صافي فوالا نعطيكم شي اكزومبل ثاني عاوتاني مثلا عندي شي فونكسيون عندي باغ اكزومبل شي فونكسيون خرجت لي لا فورم كانونيك ديالها جي دو اكس خرجت لي ايكال 5 في اكس ناقص 3 اس 2 او كاري بلس موان 1 هذا هو خرج لي لا فورم كانونيك يلا شنو غندير انا في هذا الانترفال دابا شنو خصني ندير مثلا في الانترفال اللي كيبدا موان بي سور 2 بلس لانفيني صافي شنو خصني ندير في هذه البلاصه هذه اللي خاويه هنا شنو خصني ندير اش كندير كنجي لهاد العدد اللي داير له اس 2 هاد اكس موان 3 هو اللي عنده اس 2 غنحل المعادله اكس موان 3 ايكال 0 وتعطيني اكس ايكال 3 صافي وهاد 3 هادي هي اللي غنديرها في هاد الانترفال داكور وهي اللي غنديرها في الانترفال الاخر اللي كيبدا بموان لانفيني موان لانفيني عاوتاني غنجي ندير 3 هادو هما لي زانترفال اللي غنيتودي عليهم لي فارياسيون ديالي دونك هكذا كنعرف داك موان بي سور 2 هذه اون تكنيك داكور هادي سي اون تكنيك صافي مزيان فوالا عطاوكم هما لانترفال ماشي مشكل سي بون راه داك الساعات كدرس عادي لانترفال ديالك كدرس عليه سميتو غادي نشوفوا هادشي في لي زيكزيرسيس اون فا فوار سا دون لي زيكزيرسيس moi je vous donne seulement des techniques comment déduire les intervalles si j'ai oublié ce moins alpha ou bien ce moins b sur 2a d'accord si j'ai oublié qu'est-ce que je fais dans la place de moins b sur 2a d'accord bien donc après
C'est-à-dire donc pour étudier les variations de la fonction f, on va étudier suivant le signe de a. Nous avons dit que si a positif, alors f est croissante sur l'intervalle moins b sur 2a plus l'infini et décroissante sur l'intervalle moins l'infini moins b sur 2a. Donc qu'est-ce qu'il reste? Le signe de a, quand je fais il est croissant il est décroissant, et bien on peut faire le tableau de variation. Bien. Donc maintenant, toujours on est dans le cas de A supérieur à 0, puisque nous avons vu où il est croissant, où il est décroissant, on peut faire le tableau de variation. Et donc le tableau de variation, le tableau de variation, de f, i. Voilà, شنو كيكون لا طابلو دو فارياسيون ديالنا؟ tout simplement كيكون واحد نساوش شكل la forme de table de variation, il est de cette forme. Voilà, on fait ici x. Attention de faire ici f de x. Ne pas faire ici f de x. Pour moi, c'est fausse. Hein? Parfois, on trouve des bouquins ou bien des gens qui font ici f de x. F de x, c'est fausse. Parce que ici, on étudie la monotonie ou bien les variations de la fonction. Ce n'est pas de f de x. F de x, c'est un nombre donc de la fonction. Donc, qu'est-ce qu'il faut mettre ici? F. Ce n'est pas f de x. D'accord? Donc, le tableau de variation ici, x. Ici, au-dessus, f. Ici, moins l'infini plus l'infini. Car d de f égale r. Ici, qu'est-ce qu'on fait? Soit on fait moins alpha. Ou bien, moins b sur 2a. C'est la même chose. Parce que moins alpha, il y a moins b sur 2a. Ou bien, moins b sur 2a. Moins b sur 2a. Moins b sur 2a. Bien. Donc, f, il est décroissante, puisque a positif, donc il est décroissante sur moins l'infini, moins b sur 2a, et croissante sur moins b sur 2a plus l'infini. Voilà. Qu'est-ce qu'on fait ici? On fait f de alpha, ou bien f de moins alpha. Ici, on fait f de moins b sur 2a. Voilà. f de moins b sur 2. كنحسبوا f de moins b sur 2 وكنحطوا لا فالور ديالها ici. صافي؟ سي بون مزيان. Donc هادو الدرس اللي كيقول هادشي. سي بون؟ سي لو كور كي دوموند سا. Donc d'après ce tableau de variation, qu'est-ce qu'on déduit? إلا بوزينا وهاد f de moins b sur 2 راه هي بيتا اللي كاينه في لا فورم كانونيك، راه هي بيتا de la forme canonique. C'est bêta f de moins b sur 2a ou bien f de moins alpha, c'est égal bêta. C'est exactement égal bêta trouvé dans la forme canonique. Voilà. Donc هاد f de moins b sur 2 راه هي بيتا اللي كتكون في لا فورم كانونيك. يعني تقدر ما تحسبوش كاع، الا كنتو حافظين القواعد ديالكم تقدروا تحطوا لا فالور دو بيتا اللي غتكون في لا فورم canonique. سي بون مزيان. دونك دابخي هاد tableau de variation, qu'est-ce qu'on déduit? Qu'est-ce qu'on déduit sur ce bêta? Vous voyez que ce bêta, c'est la plus petite valeur. Voilà. On voit d'après le tableau de variation que f prend la plus petite valeur, c'est bêta, en moins alpha. Donc on déduit que ce bêta, c'est quoi? C'est une valeur minimale ou maximale. Bien sûr, c'est une valeur minimale لأن هي أصغر قيمة كتاخد f. لاحظوا لي فارياسيون د f كتهبط حتى البيتا وكتطلع. داكور. أصغر قيمة كتاخدها f هي بيتا. دونك هاد بيتا شنو كتسمى؟ فالور مينيمال دو f، وهي أصغر فالور. سي لا بلو بوتيت فالور اللي كتاخدها f. دونك نقدروا نقولوا ايت اون فالور مينيمال سور r، لأن أصغر قيمة كتاخدها f سور r. داكور. دونك اون ديدوير دونك كو بيتا، هاد بيتا est une valeur minimale de f
une valeur minimale de f sur R. احنا عرفنا tableau de variation ديال f. عرفنا la monotonie de la fonction f. لو كاو ا بوزيتيف يعني الا كان عندنا ا اللي هو كاين في لا فونكسيون اف ولا اللي في لا فورم كانونيك ديال اف دو اكس، الا كان ا بوزيتيف احنا عرفنا لا فونكسيون فوقاش كتكون كرواسونت على كي الانترفال وعلى كي الانترفال اللي ديكرواسونت، وإلا عرفنا فوقاش كتكون كرواسونت فوقاش كتكون ديكرواسونت يمكننا نديرو الطابلو دو فارياسيون. وحنا عرفنا كيفاش نديرو الطابلو دو فارياسيون، وعرفنا استنتجنا من خلال الطابلو دو فارياسيون بان هذيك بيتا اللي هي اف دو موان الفا est une valeur minimale de f sur r. Voilà, c'est bon, مزيان. دابا هادي لو كا دو a positif k1. D'accord. ندوزو لو كا 2. ندوزو للكا 2. k 2. k 2. الحالة اللي كيكون a ماشي بوزيتيف، a اللي كاين في لا فورم كانونيك ولا اللي كاين في لا فونكسيون. si a est positif, si a